Nyob zoo ntxawm dab tsoom phooj ywg cov mloog thiab saib mus tib tshua sawv daws. Hnub no ces kuv tus niam tsev wb rov qab tuaj txawm nplej nyob rau ntawm no. Qhov nej pom ntawm no ces yog kuv tus niam tsev wb cov pob kws. Los tau ob hnub nag no ces pob kws twb loj li qhov nej pom ntawm no na. Nyob li txhua xyoo ces lub caij no ces twb txawv tag li lawm. Tiam sis tsis muaj nag ces nyuam qhuav los tau ob kob no xwb ces cov pob kws twb txij no tag lawm. Ho qhov sab tim ntej no ces yog tus niam tsev wb qhov nplej na, wb qhov nplej ces tab tom txawm li qhov nej pom ntawm no. Ces nyob li hnub no ces kuv tus tij laug tsev neeg tuaj pab kuv tus niam tsev wb txawm li qhov nej pom ntawm no thiab. Kuj fab kawg nkaus li thiab tsoom phooj ywg. Kuj tu tshuaj tag lawm tiam sis tseem fab tshaj plaws na. Fab yog qhov nej pom ntawm no na. Ces tuaj txawm ib hnub puag nram lub qab no tuaj, ib hnub ne twb tsis tau nto ib kab na. Fab kawg kiag li thiab, av tawv tshaj plaws na. Muaj nqeeb thiab ces ncaws ib yam nej pom no na. Tej Hmoob Nyab Laj ces txawm nplej ces tsis zoo yam li Hmoob Nplog. Hmoob Nplog ces lawv kuj cog xwb ces kuj tsis tshua noj zog pes tsawg. Tiam sis peb Hmoob Nyab Laj ces peb kuj tsis nyiam cog ces muaj muaj nas ces peb kuj txawm ib yam li qhov nej pom ntawm no. Sab kawg kiag li tsoom phooj ywg. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces nyob rau xyoo 2000 ntawd ces nom tswv kuj tuaj tu av tag lawm ces ib yig tau ib nyuag pluag me av coj los ua pob kws ua nplej na. Nyob li kuv qhov av nom tswv tu kuv ces txij li tom tus ntoo dawb dawb uas nej pom ntawd rau puag nram cov av liab liab nrad, los rau puag nram cov tsev uas nej pom no, los rau sab tom no lub tsev dawb dawb no los na. Ces kuj tau ib qho teb pob kws thiab ib qho teb nplej qos ntoo tej xwb. Tom nom tswv lawv tias ub, neeg xya av tsis txawj xya no muaj tseeb tiag tsoom phooj ywg. Puag tim tej tid hav zoov ntsuab xiab los muaj tsw tag li lauj. Ib leeg tau ib nyuag pluaj li qhov nej pom xwb. Nom tswv muab tu tag ces tej hav zoov ntsuab xiab los yog muaj tsw tag li lauj. Neeg xya av tsis txawj xya ces zaum no cov uas xya coob coob ces tsis muaj av ua noj tiag tsoom phooj ywg. Cov muaj tub coob ces tsis muaj av faib rau cov tub tiag lauj. Nyob rau sab pem no yog cov hav zoov nom txwv li na. No yog nom tswv lawv txwv, nom tswv lawv tuaj saib xyuas ces lawv tsis pub pej xeem ua teb li ces nom tswv muab nyiaj ntiav peb lub zos saib ces ib xyoo no ces nom tswv lawv muab li 22 lab ntawd tuaj rau pej xeem pab saib. Ces pem hav zoov no ces nom tswv thaj twg nom tswv txwv ces thiaj li muaj tsiaj xwb lauj. Lub hav zoov pem no ces mus txog ntua pem hav zoov no pem no ces nas noog yij haus huam qaib qus mas quaj koj siab yim xwb tsoom phooj ywg. Thaj twg yog nom tswv txwv ces thiaj muaj tsiaj xwb os. Thaj twg nom tswv tsis txwv ces Hmoob muab li rawv tua tag li lauj, tsis muaj li lauj. Sab tim no ces yog dua ib tsw lawm. Kuj caib tus nyuj loj tuaj nrog rau puag tim thiab na. Qhov no tseem tshuav ntawm kuv tus niam tsev lawv txawm txawm no rau sab puag nraum no thiab. Tag kis ib hnub thiab mam li nto plaws lug pem no. Tsoom phooj ywg, sab kawg nkaus li. Lub neej ua liaj teb mas ncaws ib yam nej pom no xwb na. Sab kawg kiag li, ncaws li ib dos tob hauv na, nplej thiaj tuaj na. Coj nej los saib kuv tus niam tsev wb qhov teb uas hnub no wb tuaj txawm ces zoo ib yam no xwb. Coj nej los muab tso tso li no nej cov phooj ywg sawv daws tau saib kev lom zem xwb na. Mam li sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg na, sawv daws nyob zoo na.